Видеомечев продакшн! Дами и господа, тази песен е специално създадена от Пепи, който поздравява неговата съпруга Барби от Галиче! Хей! Кел Барби, кер дилине осавре душмани. Келела ми ромни, кел Барби, кер дилине осавре душмани. Аче Барби, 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 кер дилине осавре душмани. Аче Барби, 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 кер дилине осавре душмани. Мендес Ямаре Дуй Виле, Божидар Тай Красимир, Одел Диедялен Манге Баре, Шукари Маса, Одат Пепи Тай и да е Барби си Ленги закрила, винаги као вас Ленго Пхумо. Дикена ми ромни шунен ромале, нашти амен те пераве на мен, а кате си дуй прала. Божидар Красимир, вали гърми на Пепи с Барби, пак им върви. С всички трудности се справят сами. Завиждайте злобари, завиждайте душмани. Аче Барби, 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 кер дилине осавре душмани. Аче Барби, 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 кер дилине осавре душмани. Келела ми ромни, кел Барби, кер дилине осавре душмани. Келела ми ромни, кел Барби, кер дилине осавре душмани. Срещу Пепи да тичате, няма да го стигнете. Има още на какво да се учите, много да се учите. Жена му е красива, къщата му е палат. Той ви казва, че е един, но отговаря за 101. Думата му е тежка и само тя се слуша. Айде душманите, айде пръскайте се от злоба. Акаја ромни тргамо било, војсимо думо, војсимо пико. Акаја ромни војсимо животи, војсимо думо спестинела милиони. Келела ми ромни, кел Барби, кер дилине осавре душмани. Келела ми ромни, кел Барби, кер дилине осавре душмани. Аче Барби, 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 кер дилине осавре душмани. Аче Барби, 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 кер дилине осавре душмани. Да чуе цяло